Prezidente Autoridade RAEOA Rogério Tiago Lobato, kinta ne'e, selebra kontratu ho Institutu Nasionál Farmásia Produtu Médiku, INFPM, ho kustu rihun 511, hodi fornese ai-moruk ba Ospitál Referénsia Oekusi. Prezidente Autoridade RAEOA Rogério Tiago Lobato konfirma selebrasaun kontratu ne'e ho durasaun tempu tinan ida nian, atu asegura fornesimentu ai-moruk ba fasilidade saúde sira, hodi fó tratamentu ba nesesidade povu nian. Tenke, tinan-tinan tenke hola ai-moruk husi SAMES, mas agora ne'e muda naran ne'e. I ami halo asinatura kontratu ida-ne'e para bele asegura fornesimentu ai-moruk nian ba ospitál referál iha Oekusi, porque molok atu haruka ai-moruk mai, primeiru tenke halo pagamentu para ema hodi bele halo enkomenda. Ida-ne'e mak ohin ami asina, i para asegura fornesimentu mai saúde iha RAEOA ho normalidade, tanba imi hatene ona katak kuandu ai-moruk la falta, ema ne'ebé moras bele mate, bele buat sira. Entaun, ita buka evita situasaun ida-ne'e, i halo asinatura de kontratu ida-ne'e para hodi asegura fornesimentu ai-moruk nian mai. Iha biban hanesan, Diretór Ezekutivu INFPM, Brígido Simão de Deus, informa selebrasaun akordu ne'e realiza kada tinan atu kompra ai-moruk, ekipamentu médika, inklui reajente ba servisu saúde Oekusi Ambeno. Akordu ne'e loloos tinan-tinan halo hela. Desde 2020 mai ne'e halo hela para tanba RAEOA iha nia osan rasik, iha prosesu administrativu rasik. Ten barak tebes, ha'u labele temi iha ne'e, maibé iha ne'ebá iha medikamentus, iha ekipamentus médikus, reajentes, buat sira ne'ebé mak presiza atu funsiona sistema servisu saúde loroloron nian, tama hotu iha ne'ebá. Ne'ebé orsida iha lista boot ida iha ne'ebá, ne'e bazeia ba lista ida-ne'e maka ho osan ne'ebé maka RAEOA manda ba INFPM nia konta, depois ita kompras bazeia ba lista ho orsamentu ne'ebé mak iha. Antes ne'e, Autoridade RAEOA selebra kontratu ho Servisu Autónomu Medikamentu no Ekipamentu Saúde, SAMES, desde tinan 2020, tanba prosesu administrativamente RAEOA iha jestaun rasik, tan ne'e iha tinan ne'e fó biban ba servisu INFPM atu halo prosesu prokuramentu hodi kompra medikamentu no ekipamentu tanba RAEOA seidauk prontu iha aprovizionamentu.